Sí chicos, solo los niños pueden oír este sonido. Bueno, en teoría, pero quién sabe, tal vez algunos adultos tengan oídos competitivos. En este vídeo, voy a tocar un sonido supuestamente solo para niños. Sí, chicos, escucharon correctamente. Entonces, ¿están listos para poner a prueba sus oídos? Pero esperen, apuesto a que no serán lo suficientemente rápidos para darle me gusta y suscribirse antes de que comience el sonido. Muchas gracias, aceptó el desafío. Vamos, entremos en 3, 2, 1. Bien, para los guerreros, subiremos el volumen a 150 y reproduciremos el sonido nuevamente. ¿Aún nada? ¿O lo escuchaste? Déjamelo saber en los comentarios. Y si no has escuchado nada, tal vez sea la edad. Ups.